Gübür tepeleri, angıları bulunêrlar kasabanın içindä, dolêrlar. Komratdakı muniţipal naasaatçıların birisinin laflarına görä, her gün kasabanın kenarına geler 30-40 maşina gübürlän. Плохо, что мы забываем про это, я имею в виду при мэрии. У нас свалка, ну, ладно, турки выкопали этот огромный котлован, и мы пока... Pek prost, ani unudêrız bunun için. Şükür, ani türklär kazdılar bu kotlovanı, da biz sıbıdêrız onun içinä bu gübürleri. Ama o da şindän sora dolêr. Sayêrım, ani bu soruşu lääzım plana koymaa da çalışmaa bu karara görä bu problemaylan. Kimisi zamandaşta lafeder yollar için. Мы, да, кто-то сейчас говорит про дороги, пока не аукнется, никто не вспоминает про здоровье. Там камни, пакеты, бутылки. Orada taşlar, şişelär, poşetlär, şişä gübürleri. Da neyin prost, ani traktor gömer erin içinä, da siz kär istärseniz dä işlettirmää, nicä bunu yapmaa, erin içindän çıkarmaa. Из земли потом выкапывать. Gübür probleması bakıldı cümnä seslemeklerindä Komrat kasabasının 2025-inci yılı için bücet soruşunda. Sölenildi, ani lääzım paralar kotlovanın dolayında yapılsın da erleştirmää deyni gidrantı. Bu ölçülär bakılaceklar erli kuvetlärlän. Gübür probleması Moldova devletindä pek aktual hem dä büük. Moldova hükümetin hem Evropa ilerlemäk bankanın aralarında yapıldı annaşmak grantın verilmesi için 4,3 milion evro, eniletmää deyni gübürlerin yok edilmesini. Будут соответствующие танкера, куда будет... Olaceklar maasuz tankerlär, nereyi hepsi bunnar toplanaceklar. Ondan sora bu tankerin içindän çıkarılacek da yollandırılacek Kagul kasabasına, neredä yapılacek gübürlerin sortirovkası hem dä işlettirilmesi, neçinki orada olacek zavod. Bölä deyecez, Komrat, Çadır-Lunga hem Valkaneş dolayları, Kantemir hem Tarakliya rayonnarı. Gübürlär bu rayonnardan yollandırılaceklar Kagula. Этих районов будет перенаправлен в Кагул. Kagulda yapılacek gübürlerin sortirovka hem komposter stanţiyası, Komratta, Tarakliyada hem dä Kantemirdä enidän işlettirmäk stanţiyası. Paraların bir payı gidecek tedarıkların satın alması için hem dä kapamaa deyni gübür tepelerini. Выделено 35. Verili 35 milion evro bütünnä Moldova devleti için. Bu proekt çoktan kış, şindi saaldı oborotu, neçinki bu problema diil sade Komratta, ama bütünnä Moldova devletindä. İnfrastrukturayı gübürlerin işlettirmesindä geliştireceklär Kagulda, Kantemirdä, Tarakliyada, Valkaneştä, Çadır-Lungada hem dä Komratta. Bütünnä sayı kuracek yakın 17 milion ley. Gelän aftaya plana koyulu imzalamaa annaşmaları taa ileri sölenmiş yaşamak erlerinnän. Polina Barbova, Ekaterina Moneta, Grigoriy Savilov, Mariya Kazako, GRT Haberlär.